بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تماشەڤان هێژا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خودا عز وجل قرآن خني پیروز دبێژێ بەیان دکێ: فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. پێغەمبەر خودێ صلى الله عليه وسلم پشتێ دعوا خو بدزی کرد، صلى الله عليه وسلم دەس بە دعوا خني هشکرە کرد. سيدا أم يسر دعوة پیغمبر صلى الله عليه وسلم بعد هشکرە کرد، أم يسري بسكن. بسم الله الرحمن الرحيم، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين. سيدا مزانن گو دعوة 13 سالات مكة هدما وەک جارا دما گو ده حلقة بريد جما گو سێ سالا ژێ دعوة بدزی بوو. دعوة بدزی وقتی يعني دا لخانية عبد الله بن أرقم بن أبي الأرقم دور ده بدزی بوو، حريكي إيمانا خوفت شارت، حريكي نويري بوو، حتى نويري بوو جا خور بيجن، جبابي خور بيجن، جني خور بيجن، حريكي بدزيش آلي كي ده مسلمانتي كتاني وآمنتي تاني وبدزي الدورة پیغمبر صلى الله عليه وسلم بجمعهم لوي خاني. يعني المهم إيمانا خني كان هشکرە کرد. ما نكاري. طبعا پیغمبر صلى الله عليه وسلم. بالضبط، من أشكره وكا پشتی گو ام ببیجن هجمارا واق هاسی. يعني شو برسا برسا عدد واقعية چه قيسي حياة كاري هشکرە کرد. بله، يعني هجمارا واق ها نيزي سيهي، پشتی گو بو نيزي سيهي سێ ساڵی واژیت vê مەرحەلەی دەرباز بوون. وەک ئەس ببێژم سیاسەت کی وا چی بوو، علم کی وانا دعوێ چی بوو، نەڕین کی وانا بقەوم وا چی بوو، وێ هات خویانی کرنج وانارە تام ئەس ببێژم گهان ستەویان بvê مەجارەی ده. لما قلت قلت تبين استويان ودست ودست بدعوة خني جهري بكن آه شكرا بكن. شا بيحنا صلى الله عليه وسلم دست دعوة جهري كن ناب بان خلكيد ناب خلكيد بان كر شو شا كر. بله. ما قول سيدا پشتی گوگون سیه مجمار آوانا پیغمبر صلى الله عليه وسلم خدا امری ویکر فاصدع بما تؤمر، خدا امری ویکر گو او تشتی قلباتا گرکت درخینه و ببلغینه بگینه خلکیه اشکره بکن. وقتی گو هایده پیغمبر صلی الله علیه و سلم وقت کتاب سیرت هاتنه چوی سر جای صفا. يعني أنا ببینم سيدا بچرنگی پیغمبر صلی الله علیه و سلم دعوة اشکره کرد. اشکره کرد بالضبط. چوی سر جای صفا، لجای صفا بان کریه یا صباحاه یا صباحاه، گوتن کی دنار عربه دو وقتی ده یان تشکی و بیج مهم، یان جيشك هاتیه، یان امرکی مظن هي امرکی عظیم هم بیج دجمن بسرعه داد. وقها وقها وارکی راد بان وانات که پی بان عشیره بعشیره ناف بناف، یا بنی كعب بن مرة، یا بنی كعب، یا بنی قریش، یا بنی فلان، یا بنی فلان، عشیره بعشیره، فخذ بفخذ، يعني شاغ بشاغ عشيرة، حتى تجي ناف بناف أشخاصها، يا عباس بن عبد المطلب، يا صفية مكاوي مكاوي بخوا، حتى تجي يا فاطمة. بانوا تفدت كي تفدتين التين الدور اجتماع دبرهم كم دبن دوراوينا أو ست جاي صفا يلجيكي بلنده جوار ببيجم دبي أجر أزنها جوار ببيجم لبشت في جاي يعني فارس هنا زلام هنا عسكر هنا تخوازن هجومي وبكن ونجمي باور بكن تبي ما جربنا عليك كذبا قط. شو أنا بريد بهم صلى الله عليه وسلم الصادق الأمين. أينا دبيش خما دروج بريد دمالتان نديتنا يعني نبرة ونبحنك تضرو نكرنا. دبي ونجم باور بكن دبي أري دبي إجازة جوار بيجم أز رسولا نبي من جبا خدا من مدفيقهم نفسه خلاص كن جا آقري خدا. دورا بانوات كده بنارن از نكارم تتشتي الكارية بور بكم دقارشي في مسألة، يعني از نكارم جوار بموكي واسطاكي يا هم بغلط النبي تشقومي ميمة خلاص كي اجمر ولو بك يا اجمر لو دبي از نكارم حتى مش قيسكا خو فاطمة بس بيا فاطمة بدر حق خدا ده از تتشتي نكارم اشترب شخور بك. تشخور بك. جرك تشبه. أدرسك مظن دفرد هاي السيدة وإنسان جرك أو بنفسه خطك. سيدا أنا قلت اشتغلت وخدش اشتغلت. بغير كال كم سيد از كال باب الشيخ باب السيد أبا وخدا وتربة كال كم فلان كسو. كانوا خفات مش خلاص في خلاص خلاص قدوة علي. أم شكر جواب بيش. بل عين متخصص أزبيت السبيشن أن بطأ به عمله لم يسرع به نسبه. Ê ku emelî wî sivik be tune be nesebî û alîkariyê pêr nake. Bizan ev cî dijim dîsa belkî Seyyidna Umer ji Se'd bin Ebî Weqqas got, La yaghrurannaka annaka xalu Resûlillah fe inne men abta'a bihi ameluhu lem yusra bihi nesebuhu. Tamamen. Neseb wek te got kalkê min e, bavê min e, bavê kalkê min e, bi hawara mirov nayê ji Xweda pê ve. Na. Seyda heger bi neseb be Ebû Leheb yê got Quran di derheqê de ket apê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Wî îhtîraz pê xist. Ji xwe me got Di wir di wextê go dibêji bê ez nebînim Ebû Leheb gotinkê ne xweş dibê tibê te em tev di anîn û te em tev di îctîma kirine ji bo xatirê vê vê meselê yanî bi erebî dibê tebben leke elîhada cema'tene te ji bo vê tiştê manîn heta û tebbet yedê Ebî Lehebin we teb Xweda subhane teala derheqê wî de ayet daxist. Bera ti kes nebêje bê bavê min şêx e kalkê min seyîd e ez seyîdî me ez emel e. Emel e. Yanî leha ma kesebet û aleyha ma iktesebat. Her însan li gor emelê xwe û dû rehma Xweda azza ve cel. Sêda naxwe gava ku li vir Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ji war ev çîk eşkere kir û Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem wana digot me tu derê derê dor te neytin û tu sadiq î tu emîn î li cem me te çi îhtîrazî wan li ser Pêxember hebûn sallallahu aleyhi ve sellem. Çima emitî Pêxember nedan sallallahu aleyhi ve sellem. Belê cezakallahu xeyran. Qureyş heqîqeten sê îtîradê way mezin hebûn. Di derheqê misilmantiyê de sê bûn. Ewil çi bû sê de? Ya ewil mesela şirîkê ku ji Xweda çêdikirin. Yanî ew pût û ew esnam û ew hêkel ku îbadeta wa dikirin. Seyda Qureyş ne ku amitî bi Xweda netanîn. Yanî mesela amitiya bi Xweda di nefsa her kesî de însan çêdibe û ser meftor û ser misilmanê ser îmana bi Xweda. Belkî Seyda Mukar bê tewhîd el-rubûbîye li cem we hebû. Bidebit. Tewhîd el-uluhîye. El-uluhîye tune bû cem wana. Eno îlahek tenê tune bû cem wana. Erbabê wa gelek bûn. Yanî hinka jê pûtê xwe ji heye ji ji xurma çêdikirin, hin ji texta çêdikirin, hin ji dara çêdikirin. Wa digot çi? Yanî di wilo di di aqlê wa de digot Xweda gelkî mezin e, em nagên Xweda illa di riya vana re. Ayeta Quranê vekî ser wê. Ayeta Quranê ser heye. Ayeta Quranê dibêje, Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Wa ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Cezakallah xêr. Em îbadeta va dikin ku tam hinkî ji bo ku hinkî me nêzîkî Xweda bikin. Hetanî ayeta Quranê dibê, La in se'eltehum men xeleqes semawati wel erd leyequlunne Allah. Yanî mana Xweda heye? Mana Xweda heye. Bes çi ji gav Xwedê Teala? Çi a ev kesê gi di derheqê wî kesê ku vî wextî dijî, Dibê li mêj na ku rojî na girîmanê bi Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem nayîne belkî bi Quranê nayîne dibê sadece feqet îmana bi Xweda heye. Ne kafî. Tij weka wek wayê ku muşrikê Mekkê heye. Jê ne meqbûl e. Jê ne meqbûl. Taban jê nayê qebûlkirin. Îmanê bi Xweda azza ve cel bîne. Aynen. Tewhîdul uluhîye ku jê nivîsî. Aynen. Ê sê de îhtîraza didwa çi bû? Îhtîraza way didwa li ser roja qiyametê bû. Roja qiyametê. A. Yanî wa ji xwe digot ev dinya ye. Kar dikirin çi bû? A. Na na wa digot roja qiyametê tune ye. Wa ma hiye illa heyatuna dunya wa ma nahnu bi meb'usîn. Digot ji xwe ji heyata dinyayê pê vê tune ye. Heta di ayetkê di de nemûtu we nehya. Digot tê de em çêdibin û tê de em ê bimirin û xelas dibin. Got însan mir. Xelas bûye. Hetanî Ubey ibn Xelef ew hestiyê ku aniye, kiriye, firitandî û aniye dibe ya Muhammed, tu dibê wê îlahê te, wê Rebbê te vêna bixuliqîne? Ê ku pêşî xuliqand û cara dua jî bixuliqîne. Ve darebe lena meselen ve nesiye xelqeh. A. Derheqê wê de wa jî digot, digot ha roja qiyametê digot ji xwe tune ye û roja axretê tune ye dinyayê. Mêlê çêbin û mêlê bimirin. Sê de ev îhtîraza dua te got sê sê îhtîraza te got. Îhtîraza wan ê siya çi bû? Ya siya ser şexsê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem, ser Resûl. Yanî çi çi ser Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem? Yanî wa digot digot Resûlê got bê ji me re gerek. Yanî çima ji ereba ye were çima însan e were çi? He digot çima însan e. Însan e. Digot ev çi Resûlê got sûka di wek me ye û dixwe û vedixwe û radze û bi xelkê diştexil. Digot wana di îtîqada wa digot gerek Resûl meleket be. Ma li hada Resûl yakulu ta'am we yemşi fil eswaq. We yemşi fil eswaq. Digot yan Resûl gerek meleket be yan jî yekî xuyayî ji nav ereba be. Temam yekî xuyayî ji nav Yanî zilamkî ezîm ji her du qeryete ya ji Mekkeyê ya ji Taif. Yanî ya zilamkî mezin ji Mekkeyê Welîd ibn Muxîre ya zilamkî xuyayî ji Taif Urwe ibn Mesûd el-Seqefî digot gerek yek ji vana be Resûl be. Em sêda dawiya vê vê heleqa hate ku sê sê îhtîraza we li ser Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hebû. Yek jê îşraka we bi Xweda we azze ve cel, a dua înkara roja qiyametê dikirin, a siya îtîrada we ser Pêxember hebû sallallahu aleyhi ve sellem. Mana wê bes tewhîda rubûbiyetê li cem we hebû ev ê di giş înkar dikirin. Înkar. Ji bo re xwe Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ji wa qebûl nedikir. Aynen. Dewayê vê bernameyê em şukra te ke Xwedê ji te razî bin. Em şukra we jî dikin gelo xwişk û birayê hêja. Wesselamu aleykum werehmetullahî weberekatuh.